Sok gak cepet orai. Gendang lo. Ini jangan biro. Selak telat ya lo nih. Wih sepatu ya kesumpah biar. Ngepsek kok biar lo dong Rai naik kucingnya di jerotok goblok weh salah cuman bentar lo tak telat lo aku soalnya enak mangkat jauh langsung asal lo jauh telat Rai soalnya mangkat dewe. Kita harus berbuat baik, berpakaian sopan, dan apa itu suka memberi pada orang lain. Pada orang tua wajib banget. Itu ya. Jadi contohnya dalam kita
membantu orang lain itu misalnya di antara teman-teman kita itu kan tidak semuanya berbadan sehat, berbadan utuh seperti kita. Mungkin ada yang tunadaksa, cacat tubuh, atau misalnya kakinya sakit, apa? Ya, betul, tersebut. Bisa cari contoh yang lain. Mobil bagaimana? Mobil teh montok mungkin menggunakan liburine. Ya, karena kecelakaan sehingga menjadi cacat. Ada juga yang cacat tubuh yang lain. Misalnya nggak bisa melihat itu cacat apa? Tidak. Atau tunanetra. Pakai panas. Iya. Itu kalau menyeberang jalan kan kesulitan. Nah itu kamu wajib untuk berbantunya. Itu misalnya ada yang di depan itu kamu sedang pulang sekolah, tiba-tiba ada orang yang tunanetra mau menyeberang, kan kesulitan. Nah itu kamu wajib untuk membantunya. Jadi dalam kita membantu itu boleh dikatakan, atau dengan kata lain itu perbuatan yang mulia. Apa perbuatan apa? Mulia. Ya benar kan perbuatan apa? Mulia. Karena kita apa? Sudah membantu orang lain. Contohnya menyeberangkan orang yang kesulitan karena keadaan tubuhnya yang tidak sempurna. Terus itu juga termasuk perbuatan mulia. Banyak sekali perbuatan mulia itu selain membantu, mungkin ada yang lain. Beep, beep.
ini. Salah. Kira-kira toh? Takkan diam untuk menunggu bila yang terbaik yang kau mau. Maafkan ku yang tak berlalu, pernah sakit
nanti dan kecewakanmu takkan terulang lagi. Ku tak ingin kau pergi. Dariku tak perlu kau mengusik masa laluku, karena waktu takkan diam untuk menunggu. Bila yang terbaik yang kau mau, maafkan ku yang telah berlalu. Pernah sakiti dan kecewakanmu, takkan terulang lagi. Tak ingin kau pergi. Maafkan ku yang telah berlalu. Pernah sakiti dan kecewakanmu, takkan terulang lagi. Ku tak ingin kau pergi.